Uma ngithi simnikeze udumo, I can imagine ukuthi singamnika olunjani, hhayi le nto esiceda ukuyenza manje. UNkulunkulu kudumo, bazalwane, akaluncengi. He is entitled to that because he's God. Angenza noma yini ayifunayo. Naloku thina esifuna ukuthi akwenze, angadecide ukuthi angenzi lento efuna uSifiso, ngoba uNkulunkulu uzomenzani. Sele ngingayithandi-ke le nto uNkulunkulu ayenzayo, ngizomenzani? Nathi phela ngikufunde uNkulunkulu akwenzayo. Uqalaphi mntaka wethu? Akusiyi-favor ukudumisa uNkulunkulu. Umnika udumo. Asimshintshi nganesi. Yabona ukuthi uNkulunkulu mkhulu. Akabi mkhulu ngoba sekushiso wena. Phela mina ngifikela emhlabeni ngo-1989. Ndadi yami 34 years this year. Lo muntu simbiza ngomdala wethu. Ngeke mina ngifike la 1989 bese ngicabanga ukuthi ngizomenza mkhulu ngoba mina ngithi mkhulu. Sengilate dala. And dala mkhulu. Akunanto mina engizoyikhuluma ngoNkulunkulu ngo-2023 ezoshintsha ubunjalo bakhe. Into engayikhuluma ngoNkulunkulu ukwazisa ungazi ukuthi unjani, nokum-acknowledge uma mina ngiyazi ukuthi vele ngempela kunje, mara hhayi ukumshintshe, ngeke umshintshe. Ngeke umenze muhle, ngeke umenze ngcwele, ngeke umenze mkhulu. Uma umbabaza uNkulunkulu, ushintsha wena. Hhayi. The advantage that is there in worship is not on God's side. It's on your side. In fact, Paul, 2 Corinthians chapter number 3, verse number 18, uthi we with unveiled faces. Thina oveli selisusiwe kubo, because uma kufakwa iveli lafakwa uMoses makafunda the law. So kuthiwa uJesu makasesiphambanweni, his flesh represents the veil, and uma kudatshulwa umzimba kaJesu, which is what we were celebrating last week, kuthiwa lapha ethempeleni uJesu useGolgotha, bese kuthiwa lapha ethempeleni akekho umuntu olibambile le veli, kuthiwa nalo ladabuka from top to bottom. Okusho ukuthi manje, because le veil ngale bekunoNkulunkulu, ngapha kunabantu, sekuthiwa lento ebeyivimba umuntu ukuthi angayi nalo uNkulunkulu, uJesu makakho esiphambanweni yadatshulwa, manje sekumuntu sekane-access. So uPaul uthi ku-2 Corinthians chapter number 3:18, therefore because we have access, we with unveiled faces, ovele lidatshuliwe ngoJesu, sesiyakwazi ukuthi simbone, ngoba phambilini besingamboni ngoba kunento ebeyivalile, angabi singabi. So that wall noma that veil uJesu sekayisusile ngesiphambano. Bese kuthiwa now we with unveiled faces, when we behold, hayi uma simseva, hayi uma simgeza inyawo, nenza ukuthi sibe sobukholweni bakhe simbone. Ithi manje ngoba sesiyakwazi ukusondela la khona, kuthiwa bese thina aye we are transformed into that which we behold. I-advantage yendumiso ukuthi kushintsha wena, ngoba ungumuntu nawe, ufana noSifiso, une-temper, une-anger, unesono, unama-issues, but uma kufika la in the presence of God, kuthiwa when you behold him, nguwe otransformayo into the image of that which you behold. UNkulunkulu asihlali naye la emhlabeni. The only way we can be like him ukuthi sihlale naye, spend isikhathi naye. Akunala angadlula khona ngendlela bese siyamgobhela sithi uzinwaya kanje, awuthi nami ngizinwaya. The only way God can rub off lapho kuwe ukuthi uma ungaba naye. Uma-ke ngithi mina sinikeze uNkulunkulu udumo, akufani nokuthi ngithi asishayele umpostoli izandla, asishayele ubishop. La sikhuluma ngoNkulunkulu, sikhuluma ngomuntu ongalingani nalo muntu oze la athi uzoshumayela, uzokhuluma ngaye. It would be easier, I have a lot of friends here, it would be easy if I was talking about one of my friends. It's not even like that. I don't think there's anyone who's qualified ukuthi angakhuluma ngoNkulunkulu. Sikhuluma ngoNkulunkulu. Akunamuntu ekufanele ame athi yena uzokhuluma noNkulunkulu. That's why ethatha umusa nogcobo nokubizwa nani. Kusho ukuthi kunephathi yena ekufanele adlale. Akuqualify ukuthi wena uzokhuluma ngoba akekho khona uNkulunkulu lo muntu. Yilona-ke thina esithi la size kuwe. Size usiqalaqala. So senye into esingayazi ngujikwe besingazi ukuthi singambiza ngani ngoba ngeke sithi na sithi sisho nokuthi umuntu uNkulunkulu asazi simbize ngani. Igama eliclose esinga at least esingamdescribe ngakuthi sithi uNkulunkulu. And le gama aliniki uNkulunkulu wakhe. Let's say we tell thina esingakhona ukuthi sidistinguishe ukuthi asakhuluma ngosifiso sikhuluma ngalokho. Mara le gama alimniki lo uNkulunkulu ngoba sesiyabiza. UNkulunkulu kaNkulunkulu bukuye akukho la kithi. So akunabuNkulunkulu obungasuka kithi esingakuniki uNkulunkulu. Thina ledi sesiya acknowledge, sesiyazisa, sesiya recognize. Mara yikho into uNkulunkulu esimnika yona nesingamenzela yona engambhenefitha nengam-improva nengamkhulisa nengamenza ngcono ngoba simthole la. Exodus chapter number 2, chapter number 3, sorry. Genesis chapter number 15. The hardest thing that I've ever had to do in my life was preach. And I'm not ashamed to say it. Anywhere where I go. Wasn't the matric exam and whatever in varsity or the hardest thing I have ever had to do. Niyamazi uNkulunkulu ukukhuluma. If you say isifiso, talk about yourself. Abanye niyahluleka kuma interview. Uthuke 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 bathi sitshele ngawe uthuke. Imagine me, I have to tell you about God. Uthukwa wena sithi sitshele ngawe. Mina manje kufanele ngikhulume ngomunye umuntu. Genesis chapter number 15. Exodus chapter number 3. Kuthiwa la size emthandazweni and I'm going to do my best not to be long. By nature, ngingumfundisi, teacher, not by office, by nature. Mangithi by nature ngisho ukuthi noma singaxoxa ngebhola ngizokufundisa yona. Angisho ukuthi ngizele ukuba yi-teacher, ngisho ukuthi leyo yimvelo yami. So consequently, chaza okuningi bese ngigcine sengi-extenda more than the time that is allocated for me. It's 9:35. I'm going to give myself 25 minutes. Should ngo-10 o'clock ngisukile la. Amen. In Genesis chapter number 12, God calls Abraham. It's the same chapter number 15. In Genesis chapter number 12, God calls Abraham out of nowhere. In fact, he called him in Genesis chapter number 11. But in chapter number 12, he then makes the promise. He calls him out of Mesopotamia, that is in the east of Israel. We know the place was called Babylon at that time. uNkulunkulu uyamangaza because the word Babylon means the city or the place of destruction. It's a direct opposite to what Jerusalem means, which means foundations of peace or city of peace. And God calls the person who afuna ukuqala the nation ngaye. And he calls him out of Babylon. Because God doesn't have to take you from a place engathi ingcono and it makes sense ukuthi why did he choose you. Njalo. Yeah, uNkulunkulu has a tendency ukukhipha umfundisi endlini yesangoma. Njalo. Yeah. That's Abraham. Abraham is going to build a city called Foundations of Peace. He's coming from a city called the city of destruction. Because lezi zinto lezi thina ezisi-inconvenienceayo, uNkulunkulu akanawo ama-issue nama-problem. I-destruction, abantu abayibiza nge-destruction, God is not distracted from his city, such that he has to be intimidated by the fact yokuthi ngiyombiza njani umuntu waseBabylon. UNkulunkulu wasezulwini, uyiBabylon. Genesis 15. Chapter number 13, or chapter number 12, he gets where God calls him to. Chapter number 13, or in the same chapter, chapter number 12, kuba ne-famine, because ukuthi uNkulunkulu ukubizele eKhanani, it doesn't mean that you're not gonna have issues, ngisho Abraham. U-Abraham ufika la uNkulunkulu ambizele khona, la uNkulunkulu ambizele khona, ufika uthola indlala. Indlala la uNkulunkulu akubizele khona. Ah, uNkulunkulu usibizile thina uveze issues ku-ministry. And then ugcine nawe uzibuza ukuthi akangizwe uNkulunkulu noma ngizizele. Because uNkulunkulu. About the things that we are concerned about. More than isisu sakho, there's heaven and there's earth and there's 7 other billion people that God is thinking about. And if you want to quit God because of your stomach, then it's your choice. But if you stay with God, irrespective of what's happening in your stomach, then what happened in Abraham's life later, which is where we are going to read, is what might just happen to you if you stick with God, irrespective of what is happening. Ngiyangixolela. Genesis chapter number 13, uNkulunkulu bekathe ku chapter number 11, "Abraham, ngibiza wena," and uNkulunkulu can understand if Abraham is coming with his wife. There was nobody else who was supposed to come. Abraham came with his nephew. I-nephew yakhe umntwana kabhuti wakhe uTerah. His nephew was called Lot. The word Lot means veil. That's not an issue. Unayo Google. You can just write Lot in Hebrew. Everything that I can say here can be confirmed. In the book of Acts kuthiwa ibandla laseBerea, umfundisi makaqeda ukushumayela, they will go and search out if those things were true. And so uma ngima phambi kwabantu ngikhuluma ngithi mina into so isho ukuthini, ngikhuluma nabantu engaziyo ukuthi they have the same resources that I have and they can confirm whether I'm telling the truth or not. The word Lot means veil. uNkulunkulu calls him to a new dimension and he carries a veil with him. Sho ngimtshelile ukuthi veil representa ini. Uma ngicala ngimbingelele. When he gets there with his veil and his wife, ufika uthola i-famine, bese lithi iBhayibheli wahamba waya e-Egypt. It's a man from Babylon coming to Canaan and is going to Egypt. In chapter number 12, Abraham became a pimp. You know why, bazalwane? No. There's no other way I can put it. YiBhayibheli elenzele. Abraham gave his wife away ukuthi alale nenye indoda for ukuthi asindise impilo yakhe, for ukuthi athole imali. There's no other way to put it. Because la eBhayibhelini, the volume of the book, according to Hebrews, is written concerning Jesus, not Abraham. Umncane Abraham, ufana naye wami. So ukuthi manje fanele ngiyibeke ngenye indlela ukuthi uDavide walala nomfazi kaUriya, angihlangani mina naleyo. Into ela eBhayibhelini ukuthi la kukhulunywa ngoJesu. The Bible is not elevating David. The reason why it's talking about David is to show you how it's like for a man like David to walk with someone like God. So uma ufunda iBhayibheli ufuna uNkulunkulu, awufuni uSolomon. Abantu abafana noSolomon njengoba nabafazi abayi-700. Ama-concubines awu-300. You know why the Bible did that? And that is important because uma lizothi the volume of the book is written concerning Jesus. The Bible did not hide ama-mistakes ka-Abraham, like him pimping his wife. The Bible did not hide ama-mistakes ka-Jacob, like him stealing his birthright. So on hindsight, he's wrestling with an angel. On the other side, you know ukuthi this is a person. Because ukhona ukutshontshela ubhuti wakhe, akhohlise ubabakhe, a-connive nomama. So if you want to follow Jacob, there's nowhere where you are going to. Because there's the negative and the positive with Jacob. If you want to follow David, David is a man after God's heart, but uDavid uyahamba uyobulala uUriya, uyahamba ulanda uBathsheba, uhleli phezulu. So there's the good and the bad kaDavid. You want to follow Solomon, he has 700 wives, kwanza lesithixo, uNkulunkulu uthi kuSolomon, "Mina I'm not gonna divide the kingdom because of David your father. KuRehoboam indodana yakho iyabonga ngiyabonga. KuRehoboam indodana yakho, this is where I'm going to divide the kingdom." I can count all of them. Elijah, ya asibonanga noku-Elijah, sisibonile because uNkulunkulu waretha isu Elijah. After Elijah wisa umlilo, after Elijah nisa imvula, after Elijah afidwe magababa, bese u-Elijah wabalekela igama. A word, umuntu owazi ukubuyisa umlilo, owazi ukunisa imvula. Bese uyakhuluma ngokuJezebel and say, "Tomorrow, this time, when you're not gonna be lying." Bese iBhayibheli lithi he ran a day's journey into the wilderness. Meaning ukuthi uJezebel makakhulume ngo-3, athi kusasa ngo-3 uyobe ungaphili, iBhayibheli bese lithi he ran away from Jezebel for 24 hours. Sekushaya ngo-3, uSathane athe isikhathi sakho siphelile ngayo. You don't even realize ukuthi isikhathi sakaSathane sesiphelile ngalezi zinto akuthembise zona. Because solokhu usabaleka, but uSathane sekaphelile isikhathi. I come to tell some people ukuthi some of the promises and some of the things that you fear that comes from the enemy, sesiphelele neyisikhathi. The issue is that you are not seeing it because you are not focusing on God. If Elijah was looking at God, he would realize ukuthi Satan is not the author of time. Uthe tomorrow this time. uNkulunkulu wake wathi ku-Abraham, "Next year, hayi kusasa, next year this time, your wife is going to have a son." They said this time uSara bekamphethe lo mntwana. So the devil said, "Tomorrow this time when uyokufika usagijima, you are still in your blood," and because uNkulunkulu ophethe isikhathi and not the enemy. And some of you, uSathane umtshelile ukuthi isikhathi senisiphelile, isikhathi usaze lapho uSathane, ngoba nawe ufika ukutholana. Uchapter number 14 uphuma nengcebo, chapter number 13 uphuma nengcebo, uchapter number 13 ayithole ngokuthi abe yi-pimp, having turned his wife into a prostitute. There's nothing that we can say about Jesus. Abo Abraham singazibala sithi babusisiwe, mara ngapha abo Jacob singazibala ukuthi yena wabambana nengelosi, mara labo mfowakhe. Abo David singazibala ukuthi ya, yena idea yokulanda i-ark, but ngapha ku-Uriya. Abo Solomon singababala ukuthi bakhithe impeli, mara ngapha ezithixweni. Ah, bese kufika uJesu, bese kufika indodana yomuntu. That's why thina sikhonza uJesu, singakhonza u-Isaac who dug wells, because u-Isaac wenza the same thing ngoRebeka lo Abraham ayenze ngoSara, naye wafika wayonikela ngomkakhe. There's no one in the Bible that you will find ofana noJesu. So the volume of the book is written concerning Jesus. Nangoku umuntu esimshumayelayo, bese athi uPaul, "We have not come to preach ourselves, but we have come to preach Christ." Ngoba kungisiza ngani ukuthi ngitshele ukuthi le jacket engiyigqokile ngiyithengile? How are things going to be sorted out in your workplace and in your marriage and at home because mina ngikutshele ukuthi iboots lami laseChina? But uma ngingakutshela ngoJesu owayesiphambanweni, owathi makalenga, you have access to God. Finally now you can go to God and say, "Jehovah, isimo sami ngenzani ngaso?" Ngenxa kaJesu, ngenxa kaJesu. Chapter number 14, Abraham uphethe lengcebo. Chapter number 13 bayalwa banoLot, bayayibanga. Chapter number 14, the most iconic thing there is that he has met Melchizedek. Now, no, I'm not there. Ngihamba ngala ma-chapter. I've actually never preached on Melchizedek ever in my entire life. Chapter number 15 then, why is that significant lento engitshela? Because uNkulunkulu lokhu, uNkulunkulu omunye umuntu. uNkulunkulu lokhu abiza uAbraham. He hasn't made a covenant with him, he has made promises. Wenze isithembiso, akenzanga isivumelwano. Abavumelananga next. That's why lo Atanasi anikela ngomkakhe, enzani enzani. Ngoba uNkulunkulu umthembisile, "I will make you a great nation and all the people of the earth will be blessed through you." But akunanto abavumelana ngayo. Chapter number 15 kunesivumelwano. One of the verse futhi angeke ngisalifunda, asiyeni ku-Exodus because I'm looking at my time now, I'm left with 15 minutes. Ku-chapter number, ngiyanitshela ukuthi lithini, uma ningangikholwa ngingalifunda ekhaya. Ku-chapter number, no, I won't come here and lie. Ku-chapter number 15, one of the things that God said was that you are going to have a seed. And then bese it will multiply. So uNkulunkulu umpromise multiplication. Now he makes a covenant, because i-covenant ukuthi siyavumelana, wena uzokwenza lokhu, mina ngizokwenza lokhu. I-promise ukuthi mina ngizokwenzela. I-covenant ukuthi mina ngenza so, wena wenza so, and therefore we can't break the covenant, because uma silento esivumelane ngayo, nami I won't keep my end. UNkulunkulu uthi, "And in the fourth generation abantwana bakho bayongena in a foreign land," bese uthi bayohlala khona for 400 years, angisho? Angazi, ngizama ukuba. Yeah, for 400 years. Noma ungathi awazi, mina ngiyazi, ngifundile phela. For 400 years. Exodus chapter number 3. Into besizoyifunda le la ku Genesis chapter number 15, lengiquotele yona. Ukuthi uNkulunkulu made a covenant with Abraham. Mind you, uNkulunkulu at that particular time, uNkulunkulu mara. Abraham akanamntwana. Sekukhulunywa ku 400 years. He begins it. Yabona, I have a problem with God, how God addresses you, because uma azothi we don't walk by sight. Faith is the substance of things hoped for, the evidence of things not yet seen. So if you walk by what you see, Abraham, lezi zinto engikutshela zona, sengize ngikutshela ney'nkinga isizukulwane sakho esiyobhekana nazo ne-solution yalezo y'nkinga, because uNkulunkulu akalindi inkinga ukuthi yenzeke, ne-solution nenkinga yakhona wena ungakaqali nokuba nalo mntwana uzobangela inkinga. Exodus chapter number 3, KJV ikhona. Should I read for myself? Mina ngiyabonga ngesiZulu, ngishumayela ngaso. Ngiyadlala, mfowethu. Exodus chapter number 3. Oh, no, the NIV, I'm sorry. You can relax. As a matter of fact, I know I'm kajahi. I'm gonna finish on time. As a matter of fact, uNehemiah, kuthiwa concerning Ezra, not in the book of Ezra. UNehemiah kukhulunywa ngo-Ezra. Kuthiwa ngesikhathi saka-Ezra, abo-Ezra would sit for 6 hours. It's in your Bible. 6 hours people were being taught the word. Mina ngikhona ukuhlala ku-concert e-Joyous Celebration eqala ngo-6, iphela ngo-3 ekuseni. Thina masishumayela ngisitshela ukuthi ngisinikeza 30 minutes. Yes, we will speak it, take your time. That never makes sense to me. Why would you sit in a concert from 6 to 3? That's not wrong in itself. But when we compare, unless we don't compare, I've been to these shows myself. I don't mind listening to people sing from 6 to 3. I have a problem with people who don't want to hear the word. People want to hear music. Hey, ngiyawuthanda music, ngawudlala ubusuku bonke. People who don't want to hear the word, man shall not live on bread alone, but proceeds from. Awufuni into ophila ngayo. No. I'm looking from verse 1. I'm going to jump some verses and cut to the chase. Now Moses kept the flock, verse number 1, of Jethro, his father-in-law. Okay, yeah, the priest of Midian. And he led the flock to the backside of the desert and came to the mountain of God, even to Horeb. Now, chapter number 3, verse number 1, kuthiwa Horeb is the mountain of God. The reason why Horeb is called the mountain of God is because that is where Moses wrote Deuteronomy. That is where Moses wrote Numbers. That is where Moses wrote Leviticus. That is where Moses wrote Exodus. Surprisingly, that is where Moses wrote Genesis. And uGenesis, Moses umbhala so, mara u-Exodus, which follows Genesis, chapter number 2, uMoses writes concerning his own birth. Meaning ukuthi njengoba uMoses abhala ngokuzalwa kwakhe, kusho ukuthi kuGenesis bekangakazalwa. And yet he writes 50 chapters zakaGenesis. UMark can write about Jesus because umbonile. John can write about Jesus because umbone until ekugcineni, nguye bekalapha esiphambanweni. The other 11, when they are born, Judas bekasekasukumile, the other 10 asibazi ukuthi bebabuyile, uPetro bekasebesekamphilile. UJohn was the only one who was there amongst the 12 disciples, ahleli lapha phambi kwaJesu, and we can believe his account when he says the gospel of Jesus Christ according to St. John, because he saw him. Makathi uJesu ufeede abantu abawu-5000, amafish awu-5 nama, ngisho amalofu awu-5 namafish awu-2, uJesu hambe phezu kwamanzi, we can believe that because he's an eyewitness. Nasecourt uma bakubiza, cishe ngathi ubufakazi okungathi kuqinile, akusiyi-hearsay, umuntu othi mina le nto le ngiyibonile. The problem that we have with Moses is a problem that we don't have with any other book out of the 65, 66, the 65 books. All the authors are writing things that they saw or things that they experienced. The only book in the Bible where the author himself did not see any of the characters he's writing about. So nokuthi u-Abraham uke waba khona, asazi, kusho uMoses ongakaze ambone. Ukuthi uJacob uke waba khona, asazi, kusho uMoses ongazange ambone. Ukuthi uJosepha wangena ejele and bam-accuse of i-rape. Maceda bahamba bayombopha, asazi because kusho uMoses obhala ngomzalwa wakhe ku-Exodus chapter number 2, okuwukuthi uma khuluma kuGenesis chapter number 45 ngokuthi uFaro wake wabiza uJosefa wathi azom-interprethela iphupho, ukhuluma ngoJosefa angakaze ambone. Lezi zinto lezi ezikhulunywa ngabo-Enoch, ukuthi Enoch walked with God and Enoch was no more, walked with God for 300 years, kukhuluma umuntu onguMoses ongakaze azibone lezi zinto. So uzithathaphi? And the questions are there ukuthi even the first man, Moses, wazi njani ukuthi umuntu wokuqala u-Adam had a wife called Eve, and then bahlala engadini, and then engadini kwafika inyoka, and then inyoka yakhohlisa unkosikazi, and then how do you know all these things? And then uNkulunkulu wehla mase sebangqunu, and then uNkulunkulu wathi, "Adam, you were not there. How are you writing about the first man?" Because at least you can acknowledge that you are not even the first man. So you are writing about the first man. Clearly mawubhala ngabantu abayi-two bokuqala, awusho ukuthi beyi-three, usho ukuthi bebayi-two bokuqala. So wena, okay, how are you writing about all these people? The answer is simple: Mount Horeb. UNkulunkulu wabiza uMoses wathi, "Hlala ngaphansi, ngitshele ukuthi kuhambe kanjani." You know why God did that? Because uNkulunkulu, everybody else is writing about their experiences. uNkulunkulu uthi, "Let me give you things from my perspective." Cala-ke bhala iballpen or angazi-ke babhala nge-ink or babhala phezu kwamatshe, ahlala la Mose ngikutshele here in this mountain. That's why they call it the mountain of God, because i-revelation yokuthi umhlaba ufike njani kuwumhlaba. Bhala Moses, ekuqaleni uNkulunkulu wadala izulu nomhlaba. Mose uyabhala, uNkulunkulu uyakhuluma, umhlaba wawuyihlane. Akambuza, akamquestioni. Thina today, when God speaks to us, I'm like, "I don't feel like this. This is not what I'm thinking. Why?" Wena uNkulunkulu ukhuluma, uNkulunkulu uyamtshela. He's writing exactly what God is telling him. If we are here today and we want to hear God's word, we should be able to hear it without question. We should be able to hear it without request. We should be able to hear it ngaphandle kokusola, ngoba uma kungakhulumi uNkulunkulu, ufuna ukutshelwa ubani? Okay, sena songafuni ukutshelwa uNkulunkulu, ubani-ke kufanele akutshele? Yaqeda la ufunda. And the angel of the Lord appeared, verse number 2, unto him in a flame of fire out of the midst of a bush. Ungarasibela zingafunda. And he looked, and behold, the bush burned with fire, and the bush was not consumed. And Moses said, "I will not turn aside and see this great sight. Why is the bush not burnt?" What attracted Moses was not that the bush is burning, it was that the bush is not being consumed. Because i-nature yomlilo ukuthi yonke into ekushisayo kuyangqoqa. So Moses was minding his business because he was on a daily routine. Moses was not looking for an encounter, he was not looking for a revelation, he was not looking even to meet God. As a matter of fact, here, Moses had never even known that there's somebody like God who has ever existed like that. No, Moses ukhulele eGibhithe, ukhule bakhonza ithixo, ukhule bakhonza u-Ira, bakhonza bo-Ora, bakhonza bo-Ramirez and all those things. There's something that he has never seen before in his life, because uNkulunkulu mafuna ukuzi-introduce kuwe, noma ngabe ujwayele izithixo, noma ngabe ujwayele izinto ezijwayele, noma ngabe ujwayele abofaro, noma ngabe ujwayele eGibhithe, and manje ubhizi uyalusa, wenza lezi zinto ozijwayele. It's your daily routine. Wena uyavuka ungathandazanga, uhamba uye emsebenzini, ungazi ukuthi why imoto yakho ingaroli, ubukele nasezindabeni ukuthi ezinye imoto zirolile, kungathi thiki kuwe ukuthi why uphila, uhambe uyovakashela abanye esibhedlela ukuthi why bona bagula, kungathi thiki abanye balahlekelwe umsebenzi mara basebenza nawe, kungathi thiki ukuthi why wena usele mara nguwe ohlupha kakhulu mara abanahluphi bahambile, akuthi thiki konke nje. It's a daily routine. UMoses bekahambile ayolusa njengoba ahlala enza, bese uNkulunkulu, ngoba bekafuna ukuza, God will do something extraordinary in your life that stands outside your routine ya-everyday, yokuthi wena ujwayele, yokuthi wena uthandazi, yokuthi wena ufunda iBhayibheli, bese uNkulunkulu, irrespective of what you do and don't do, bese infiltrate your space, afike la, bese isihlahla kuthiwa siyasha. Ah, akasiphethi. Bese kuthiwa a voice, aqala amavesi lawo, ngeke ngisawafunda, isikhathi sami siyahamba. Bese kuthiwa a voice came out of that burning bush. Asengcela, sengifunda verse number 3 ne, asathi kubo verse number. Let me read verse number 10. And therefore I will send thee unto Pharaoh, manje uyamthuma, that thou mayest bring forth my people, the children of Israel, out of Egypt. And Moses said unto Pharaoh, "Who am I?" That I should go unto Pharaoh? Lo, the question kaMoses is not in comparison to God, it's in comparison to Pharaoh. Lo who am I? Yes. Akathi yo uNkulunkulu ungathuma mina, wena uNkulunkulu mkhulu kangaka. Uthi ubani ukuthi mina ngingakhuluma noFaro, uFaro mkhulu kangaka? He doesn't know God. He knows Pharaoh. Ukhule endlini kaFaro. Uyaqala ukubona uNkulunkulu. Uyaqala ukukhuluma noNkulunkulu. And that's the problem with the enemy, and that's the problem with the devil, is that when you are too acquainted to him, noma uNkulunkulu athi uzomelana naye, because you are too used to the devil's power, because you are too used to what he can do, you don't have a fear yokuthi manje ngithunywa uNkulunkulu omkhulu. You have a fear yokuthi manje fanele ngithandaze lamadimoni bese mina ngilala ebusuku. You have a fear yakaSathane. That was Moses. And the only reason why you can fear the enemy is because you don't know that God who has called you to face him. Verse number 12, and he said, "Certainly I will be with thee, and this shall be a token unto thee that I have." Yo, 7:10, khani ngifunda ngacela kuqala ngishumayela. And we-12 ubekwe yini, makabekwa yini? When thou hast brought forth, angizocela people ngoba ngizocela lo mfundisi unamanga. When thou hast brought forth the people out of Egypt, ye shall serve God upon this mountain. Ya, so ukuzungeza ile ntaba le bayizungeza 40 years. Mara uNkulunkulu uthe mabaceda ukuphuma, you shall serve God on this mountain. Neither zangathi 40 years. 40 years was disobedience and disbelief. Being in the mountain was God's purpose. The longevity of being in that mountain, because ukuthi ube kuNkulunkulu endaweni, that is God's purpose. Ukuthi wena sowuhleli manje lapha endaweni because of that experience and you don't think God can do something new, that is disobedience and disbelief in the next dimension uNkulunkulu angayenza. Verse number 13, and Moses said unto God, "Behold, when I come unto the children of Israel, and shall say unto them, 'The God of your fathers has sent me unto you,' and they shall say to me, 'What is his name?' What shall I say unto them?" And God said unto Moses, "I am that I am." He said, "Why has sent you? I am that I am." Okay, it's fine. Says to me, "I am that I am has sent you." Verse number 15 says, "And that name will be a memorial to all generations." Yeah. When God spoke with Abraham at the fourth generation, when you count Abraham, it's Isaac, his son, second generation, it's Jacob, his grandson, it's Joseph, his great grandson. Abraham, Isaac, Jacob, fourth generation. Bo Joseph, bo Reuben, bo Isaac, bo Gad, Zebulun, Naphtali, Asher, Dan, all of them. Labo bantwana bakaJacob were 12. Or the last one is Benjamin. And Levi, Judah, Simeon. That's all 12. uNkulunkulu says, in the fourth generation, your children bazoya in a country that will enslave them. Joseph, he was hated by his brothers. I want to run here. If you read your Bible, you make life easy for pastors. I don't even have to explain the story of Joseph because I'm not even preaching about it. Because of jealousy and all those things, ubaba kumnikeza ingubo of many colors. They envied leyo ngubo leyo. The KJV says an ornament garment. The NIV says a garment of many colors. The issue was not the colors. The issue was what the garment represented. Yeah, absolutely beyihle kakhulu ukuthi i-red and green and no. It's what it represented. Ornament means it was a royal garment, egcokwa amakhosi. So when you've got 12 sons here at the lowest level, nguye omnikeza ingubo yamakhosi. Okay? And then kunabayi-10 abadala. Usually ngokobukhosi noma ngabe kuyinkosi baba bekuyi-first born. Okay, sele seyifika kube yi-second born uSimeon. Bekufanele kube uRubeni. URubeni uyaphila, uSimeon uyaphila, i-third born uLevi naye awumniki, uJudah wesi-4 awumniki, Isaka wesi-5 awumniki, Zebulon wesi-6 awumniki, uDan awumniki 7, Gad, uNaftali awumniki. Uya kulo wesi-11 and thina sibantwana bomama oyi-one and then everybody la ushare bomama because kube na two yama-maid servants, was it uBeulah and the other one, and then laba babuya kuLeah, the first three or the first four. URebecca, is it Rebecca? Oh, which one? Rachel. URachel was barren and uye bekathandwa. So thina sibantwana bomama nobaba oyi-one, thina abayi-four. Thina abayi-four sibantwana bomama nobaba oyi-one. Thina abayi-three. Out of thina sonke esishare bomama nabobaba. Lo mama ke bekangazali nokuzala and then is your beloved. Umntwana kaRachel, and then out of everybody bakhulela endlini usitholela sonke and then you are putting him ahead of us and you are a father. The thing with God our Father is that he doesn't have to follow a procedure yabantu in terms of ukuthi yimi lo ufunde kuqala, so lo waqeda kuqala isikolo, yimi lo wathola i-degree kuqala, so they're supposed to get the job, lo ufike kuqala emsebenzini, i-promotion eyakhe, hey, ahead of everybody else, because uNkulunkulu kunevesi eBhayibhelini elithi the first, the last, bazalwe kuqala, mara uNkulunkulu bathethe wababeka emsamo, uzalwe ekugcineni, uNkulunkulu wamthatha wabeka ecaleni, because God does not consult with men in order for him to afuna ukuyenza. You could be the least of them all, you could be the youngest of them all, you could be the most despised of them all, you could be the least educated of them all, you could be the least disqualified of them all. uNkulunkulu does not consult with those things in order for ukuthi uNkulunkulu enze lento afuna ukuyenza. Why? We're gonna know when we get to Genesis chapter number Exodus chapter number 3. Long story short, because of jealousy, bamthatha bamfaka egodini. Imagine when you hear your brothers, your own brothers. This is not a movie. Thina siyayifunda in the text. He was experiencing it in reality. You are listening to your own brothers contemplating, asimbulala, asinambulala, asincumi inhloko, asingamncumi, asimgamuli izandla. Yo, flesh and blood. You're like, "Mara laba bakhuluma bala." Like, mara imihlolo yami. Ubaba ungithumile ukuthi ngizonikeza labo ukudla. Manje number 1 ngizithola ngisemgodini. Number 2 baphumule le ngubo because ile ngubo bebangayifuni, because people don't have a problem with stripping off that which intimidates them. Ukulula ibeke lapha esibani. So they had stripped off leyo ngubo bayiphethe ngesandla and they thought ukuthi the anointing was in the jacket. Hawu, uyadlala. The anointing uNkulunkulu ayibeka phezu kwempilo yomuntu places it upon the person's life. Awushumayeli because nami isuti yami yokushumayela mangiphethe leli la igcoba lehliswa ukuthi ugcokeni, uhamba ngani, uphethe ugcobo lehliswa ukuthi uNkulunkulu ufuna wena, ukhethe wena, esathele phezu kwakho, such that even when you are naked under the pit, bacontemplate ukuthi bayokwenza ngawo, bese uNkulunkulu kuvela ku-Ishmael lapha, bese kufika uJuda athi asimthengise. Makafika eGibhithe abona uNkulunkulu nemihlolo. Umuntu othengisiwe, umuntu ongafunwa, umuntu olahliwe, makulahlekile endlini yeminister stumbling, awufunwa, bathiwa uyoba isigcila, mara uma ufika lapha labo uthi uyodla ney'ngulube khona, ufike uyoba isigcila senkosi because of a dream elenzekeni le kuchapter number 37 elithi ngibona inkanyezi. So uNkulunkulu uyamphusha, but akamphushi ngale style yena sifunayo, but sekamdlalisela ngasebukhosini ngoba uke waphupha ukuthi yena uyoba inkosi and abafowabo bayamkhothamela. Sorry, my brother, but he is coming into his destiny, but he's coming as a slave and not as a king. But nevertheless, he's in a space ebekufanele because uNkulunkulu siyazinyaza indawo asibeka kuzo, kanti usibeke in the places of our destinies. We just don't look like what God has promised us, but we are placed in the setting leyo uNkulunkulu asidestinele yona. The problem is that you want everything to come in a silver platter, kanti uNkulunkulu usayofikisa ejele. Futhi yazi uNkulunkulu futhi unezinga nalelo jele lelo ayekulo yijele le-treason. That's why laba aba-interpretela amaphupho bekubantu ebebaseva inkosi. Yabona uNkulunkulu ukuthi unjani. So wena ucabanga ukuthi usejele, ucabanga ukuthi usebunzimeni, awuliboni nale jele ukuthi akusiyijele elinormal. Ayikho into enormal ngempilo kaJoseph. Ayazi why? Ngoba uNkulunkulu wamtshela u-Abraham ukuthi in the fourth generation kukhona oyongena lapho. So Joseph is going through everything, but he doesn't realize that he's actually going. Bahleli lapha bangamfuni. Kuvuka indlala la bona baxoshelwe khona. Abona uNkulunkulu futhi uyisiga somuntu. Bamxosha eKhanani, man of God. Bamnikisa eGibhithe. Ufike eGibhithe. Experience everything. Ending up abizwa uFaro inkosi. Nakafika sekaba u-second in command wakaFaro. Unikezwa ihashi lakaFaro. Ungena nqunu. Phela akangenanga avale la. Ithethwe le ngubo. Bayamhlambalaza ngaphandle kokumthengisa. Uyongena ayi-slave kulenga ubudoda bakhe. And everybody knows how he came in. Ask me how he came out. Yinkosi ebuya ithi hayi buya. This is a garment yenkosi. Ungena unqunu unqunulwe le garment oyinikezwe ubaba. Because even when people undress you, God is able to clothe you. Ngoba umbeka phezu kwehhashi umnikeza i-ring. Kuvuka net masele sekucedile i-timing kaNkulunkulu kuvuka indlala. Lapha amxoshe khona bathi abamfuni la emnothweni la kula ikhona akahamba yena eGibhithe ufika eGibhithe uhlala emnothweni naba sebasendlaleni mama makufika i-famine ngoba uNkulunkulu wenza lezi zinto makufika le famine lapha bese bafika eGibhithe. That's how the children of Israel got into Egypt, because uNkulunkulu orchestrated impilo kaJoseph, yakaJudah, yakabani. Fast forward, le verse esiyifundayo then ku-Exodus chapter number 3 semva. This is now 400 years later. Nzenze. Yes. Lo Genesis chapter number 15 esimfundile ukuthi 400 years from now, 1 2 3 4 5 6 7 8, bese bayohlala 400 years, bese kufika isikhathi sokuthi baphume. Lokhu kusho ukuthi abantwana baka-Israyeli inalidi noma bangakhala kangakanani ey'mpilweni zabo, noma in the first 200 years eyinkosi uJesu, noma bebangakhala kangakanani in the first 300 years, noma bebangathi bahlushwe kangakanani, the issue is that God has already determined the time abayosihlala lapho bangakazalwa nokhokho kakhokho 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 wabo u-Abraham angakabanga nomntwana nawo mntwana. They had to see that time and see it to fulfillment. What are we learning from this? God is in control even of the evil that is done by the Egyptians, even of the evil that is being done by the Pharaohs, because uNkulunkulu uyakwazi uku-ordaina ukuthi udlule esikhathini sokubi, a-ordaine futhi nokuthi leso sikhathi sokubi siyophela nini, because asiwusathane o-decidayo ukuthi I'm gonna torment this one for 12 years. No, uNkulunkulu o-decidayo ukuthi mina I'm gonna give you this much empilweni kaSifiso, I'm gonna give you this time, because ngaleso sikhathi ngiyobe ngisuka ngipheka yena, bese mina mase ngithi kuphelele, kuphelele, ngizolala mina. 400 years later uNkulunkulu ubiza uMose. Asifunde khona ku chapter number 1. Sekuthiwa sebaningi. It's 400 years later. Kuthiwa, and then a Pharaoh that did not know Joseph. I-KJV. I-NIV will tell you straight to the face, that did not recognize Joseph. That did not, I ukuthi did not know him ukuthi akazwanga ngaye, bekanganamsebenzi. Ukuthi wenzeni wabaseva nge-famine wenza, so they have a privilege because of what Joseph has done. Kuthiwa uFaro unganamsebenzi nokuthi uNkulunkulu umuve njani ngalabantu laba, wathi labantu laba bagcilazwe. Lithi iBhayibheli mababagcilaza, bese lithi iBhayibheli, the more they oppressed them was the more they increase. I don't know who's oppressed tonight, but egameni likaJesu Kristu ophilayo, I have come to announce to you ukuthi mtshele uSathana ukuthi let it come, because mina ngoNkulunkulu who's able to turn it around, ukuthi the more you oppress me is the more uNkulunkulu ami-increase, because uNkulunkulu does not need the situation to be favorable ukuthi akwazi ukuthi abe uNkulunkulu. UNkulunkulu uNkulunkulu la uSathana acabanga ukuthi unguSathane khona. Akekho uMose lapha. Fast forward, yabo, sengu-Exodus 3, kuthiwa laba bayanda kakhulu, because God can increase you in spite of. Senzeni ngapho? Kill the boys, because it's the boys that carry this seed. So uma singanqamula le mbewu, le mbewu angeke itshaleke emhlabathini. Oyiwumbi yomuntu wesifazane. Labo nesi bese bathi uma sebalokhu bazala, bayazala, uyabona ufana kunabafana abancane ngithe bababulala abafana bamaHebheru. Kulandwa labo nesi ababuye la. Labo nesi bakhuluma umhlolo lento engazi nokuthi bayithethephi, bayisuselaphi. Kuthiwa why ningabulalanga? Ukuthi akusithi akusukuthi asilalelanga izwi lenkosi. Anibazi nina labafazi bamaHebheru maGibhithe laba bangakahelwa before they, and those are some of the things uNkulunkulu is able to do. Ukuthi ungakahelwa nohelwa, usathana makasagada ukuthi usazomemeza ngamapeni, uNkulunkulu usekayideliver into senu. Bakhuluma njalo, but the problem is that besikhathele isikhathi abazomemeza ngaso ukuthi masesebathi bese thina sesithi ya manje sibawuthi le problem with this one, they are vigorous. Ukuthi this one are mighty, laba bahlukile. Why bahlukile? Because inalo isandla sakaNkulunkulu esihle. Ukuthi sometimes ngifuna ukukutshela ukuthi nasempilweni yakho uNkulunkulu mangakwenza ukuthi ube vigorous, even before the devil knows it, uNkulunkulu uyayideliver. Chapter number 2, ngiyafuna usuku or ngiceda chapter number 2. Ngimtshelile ukuthi abo-Ezra bebalalele iBhayibheli, ushumayele 2 hours ezomfundisa 6 hours. Siyaphila ngizwe mina sengiyaceda, ngisele nga-5 minutes. Hayi, noma singaphuma ngo-5, siyowenzani ekhaya? Sokwe-TV. In chapter number 2 uyazala uMoses. Now watch this. IBhayibheli lithi because all these people were being killed, umama wakhe wamhire, and before azomhire, lithi iBhayibheli makabheka uNkulunkulu muhle, lithi he liked him, wambona amuhle. Shuthi uNkulunkulu wamnikeza isipho asibone naye emehlweni wakhe ukuthi lesipho lesenginikezwa sona sihle, yeah, because into evela kuNkulunkulu inale tendency le ngokungasibeka kuya kuNkulunkulu. Bese lithi wamfihla aloku amncelisa for 3 months, but uyakhula uMose. Bese lithi uMose makasekakhulile, bese lithi the mother akazange agcine emfuleni uMoses by mistake. Lithi the mother could not hide him any longer. UMose uyisipho esivela kuNkulunkulu ngoba uNkulunkulu i-400 years seyifikile. So uMose is not an issue yokuthi abazali bakhe bavumelene, but uNkulunkulu has got someone in mind already ngoba wamtshela uAbraham ukuthi 400 years kuzoba khona ukuphuma. So uNkulunkulu now has started to prepare this gift. Lithi mara makambheka wambona muhle, because into ebuya kuNkulunkulu ibanjalo mawuyuka. Bese lithi mara uMoses bekasekakhula, bese angasakhoni ukumfihla. Kungathi uNkulunkulu angakushaya ngesibusiso sokuthi you cannot even hide it, noma ufuna ukuvala umlomo, ungafuni ukubatshela abantu ukuthi uNkulunkulu wenza lento, kube ukuthi sona ngokwaso okuhle nobukhazikhazi nobukhulu baso, kube ukuthi akunandawo ongasivala khona, because into eyenziwa uNkulunkulu yinkulu by nature, noma wena ungafuna ukuyistopa, noma wena ungafuna ukuyivalela. Kwangathi uNkulunkulu empilweni yakhe angamuva in such a way that even when the enemy wants to hide it, angakwazi ukuthi ayifihle le nto uNkulunkulu ayenze empilweni yakhe. Lalela-ke, singiyagcina. Bese lithi wamthatha wayombeka le, because manje sesine-crisis. Uma kufika lo mntwana lo kaFaro, le daughter, utholakala lo mntwana nabo bambona muhle. Uthi lo grade 7 yakhe awuthi niyothola a Hebrew man. Awunkulunkulu, yabona uNkulunkulu, yabona usathane noma ngathi uyayithatha into yakhe, yabona uma uyinikeze uNkulunkulu, hawu, uNkulunkulu has an ability yokungena la bathi abantu abangena khona. SakuFaro uyolahla umntwana la, bathatha lo mntwana bamdobha la, but asithole a Hebrew woman. Out of the Hebrew women abangaki, bamthatha bamnikisa kumamakhe. Umamakhe ulahle lo mntwana emfuleni, athi usakufaro umntwana kaFaro umdobhe emfuleni, umbikisa kumamakhe, akazi ukuthi umamakhe, because noma kunezinto uNkulunkulu angakunika zona, uhambe uyozilahla ngoba usabisitha ukuthi isitha ngokwaso sothatha lezo zinto zibuye sizoziletha kuwo, ngoba kanti usathane vela uNkulunkulu angathathela yona, he doesn't have that. Ningakhathali ukuma. Mina bengilokhu ngime 1 hour, nina nihleli. We are just gonna stand for 4 minutes bese siyathandaza. La endlini kaFaro, uFaro is known as a god of some sort. UFaro la unalabantu laba abakhona ukuphosa induku phansi beyinyoka. UFaro la has sorcerers. UFaro la unezangoma. UFaro uyaba intimidate ngamandla and abantu bayawasaba amandla. Uma ngathi mina ngithatha lamanzi lawa ngawaphosa phansi bese avela umlilo, ngathi yo, uSifiso powerful. Your perspective of the way ningibona ngakhona will change, irrespective of the fact that I've been preaching to you for the past 45 minutes, but some of you are not moved. But uma nganenzela i-demonstration manje ukuthi ngithi kuvela umlilo, akekho umuntu la ongeke angisabe. So Pharaoh did not have a word that comes from God because he did not know God. The only thing that Pharaoh had was witchcraft and hallucinations and doing these demonstrations so that he can intimidate people. Now, out of abantu abasekudeni ebebamsaba uFaro, bamsabela lekude, uMoses ukhule la endlini yakhe. Everything eyamandla kaFaro, ewubuthakathi bakaFaro, eyisorcery kaFaro, yonke into engathi abantu iyaba-intimidate abasekudeni, uMoses yena bekayibona vuka ekuseni, bekayibona ngelunch, bekayibona ebusuku. He had the first view and then bese at the first ticket and the VVIP to have a view yokuthi uSathane ukwazi ukwenzani. God calls him in chapter number 3, "Hamba uye kuFaro." You are talking to someone who has a VVIP yokubona ukuthi amandla kaFaro anjani. You are talking about someone osaba uFaro ukudlula wonke umuntu. Phela nokuthi uMoses abaleke eGibhithe ukuthi ubulala umGibhithe, uFaro wezwa ngalento, wathi, "Uphi uMoses? Ngifuna ukumncuma ikhanda." Wabaleka ngalelo langa, ubaleke 40 years, aloku abaleka umuntu oyi-1. 40 years later uNkulunkulu uyafika because the 400 years seyifikile. uNkulunkulu makafika kuye nge-400, i-40 years yakaMoses beyi-400 years kaNkulunkulu, because ukuthi uNkulunkulu enza izinto, akazenzi nge-timetable yakho. Mina uNkulunkulu sengina-99 ngo-Abraham, soloku angibanga nomntwana ya. uNkulunkulu bekakulinde ukuthi ube na-100 before akunikeza lowo mntwana, because i-timetable kaNkulunkulu ne-timetable yakho are two different things. Ya, mina uNkulunkulu sengihlele pool of Bethesda for 38 years. Ya, mina khani ngifika namhlanje, because ukuthi ube kule condition for 38 years akusho ukuthi mina ngeke ngisakhona ukuyisolva, ngoba wena una 38 years. Amathambo wakho aqine 38 years, aqinele wena, awaqinelanga mina. Manje mina uNkulunkulu nguDavide, wang-anointa kune-17, wayilwa nabo-Goliath, ngenzani, ngenzani, ngingabi inkosi? Ya, manje sona 30, isikhathi sokuthi wena ube inkosi sesifikile. Moses' timeline and God's timeline was 40 years, they 400 years. Manje sekufikile, uNkulunkulu ushisa isihlahla and then he calls Moses ngaleyo ndlela. Uthi uMoses ke, ngoba uFaro mina ngiyamazi. Those are the people that I want to pray with manje njengoba sizothandaza sonke. Abantu abazi uSathane kakhulu, hayi ngoba bemkhonza, because we have seen a lot of evil in your life. It may well not be your fault. It may be your own mother who placed you in that situation, njengoMose wahamba wayokubeka emfuleni, wadobha abantwana babafana. It may not be because of you, it may not be your cause, it might be because uzalwe la uzalelwe khona. It might be because usonte la usonte khona. It might be because usebenze la usebenze khona, ukuthi we're at the doorstep yokubona uSathane on a daily basis. NjengoMoses. uMoses was too acquainted to the devil's power. He knew too much about what the devil can do, and yet there's a God that he does not know. So ubuza uNkulunkulu ukuthi, "Who shall I say send?" Ah, ngoba phela angikwazi. Wena ukuthi unamandla ngibona ngalesihlahla. God had to speak a language of power to Moses ngoba ukhule endlini kaFaro, yi-language ayizwayo. So uNkulunkulu azange aqale ngokukhuluma. uNkulunkulu waqala ngokwenza, bese makathi uyabheka ukwenza kwaNkulunkulu kwakhanya, uNkulunkulu akhuluma. But nina uNkulunkulu niyamazi. So uNkulunkulu uyakhuluma manje. "Who shall I say sent me?" Uthi uNkulunkulu, "Tell him that I am. That I am has sent you." Uthi ngiyokhuluma nomuntu uNkulunkulu. Ngiyokhuluma nenye inkosi. Ithi ngithume ngubani? Angikutshele ukuthi unguye. Ongunguye. Nguye okuthumile. The way "I am that I am." The phrase alone is bigger than everything that the devil can do. Ulwandle olubovu nalo Mose usengakawisi imana nalo Mose usengakenza ama-10 plagues, usengakabulala ama-firstborn wase then usazi-introduce ukuthi uba ngithi mina le introduction isinde ukudlula yonke into uMose ake wayibona ngoSathane. Hambe uyomtshela ukuthi unguye. Mina uma ngilezwa ngegama ngawa same ungubani? Nginguye omunguye. So umhlobo wemiyento, I'm self-sufficient. Kusho ukuthi mina nguNkulunkulu, angithatha ama-particles la ukuthi wena ungumuntu, kunesandla sisifakile, kunendlebe, kunomlomo, kunenyawo, and you become a complete human being. Le gama elithi "I am that I am", it means ukuthi akekho othathelo kuyalapha wahlanganisa nalo kuyalapha wathatha nalo kalapha waphuma uNkulunkulu. Nginguye, hayi ngokuba ngingenzini ongunguye. Akobatshela ukuthi le moto eyisiqakaqake umhlolo enkulu enamandla ngaleyo ndlela yiye ethumile. Mose, uthume yini? Thume ulo ongadalwanga yilutho, ongenziwa yilutho, ongabazwanga yilutho, ongakhuliswanga yilutho, ongenziwanga yilutho, onguye ongunguye. This is who we have come to njengoba size la. Sivale namehlo. I'm calling us to pray. You know how much of the devil you have seen because of where you come from. You can start praying because of where you have been. I have come to declare a God who is God over Pharaoh. I have come to declare God who is God over the enemy. La brohante de bosaya, mana de boshaya, la basata. I have come to declare God who is God over your circumstances. I have come to declare a God.